ma arvan , et kui mussi kirjutada , siis on kõige parem ikkagi niimoodi , et kui üks inimene selle kirjutab , et tal on oma emotsioonid , see on nagu minu emotsioon on seal sees , kui keegi tuleb seda muutma ja , või kritiseerima seda , siis ja ma hakkan seda tema pärast nagu muutma või kuidagi tema moodi seda tegema , siis lõppude lõpuks on nagu ikkagi rikutud , seal tema ju ei tea , mis emotsiooni mina olen sinna sisse pannud . ma olen väga tänulik , et mul on bändis Eiko Laab on nagu inimesed , kes naudivad lihtsalt seda ja tahavad seda mängida . et ei ole nagu inimesi , kes tahavad liialt nagu muuta minu loomingut . Ma annan teile midagi . jah , nagu kui te ei võta seda vastu , see on teie mure . Rock n roll on tagasi .